Top 25 Most Popular Korean Street Foods. Names with pictures and pronunciation. Jjajangmyeon. 짜장면, 짜장면, Kimbap. 김밥, 김밥, Fish cake. 어묵, 어묵, Samgyetang. 삼계탕, 삼계탕, Kimchi fried rice. 김치볶음밥, 김치볶음밥, Tteokbokki. 떡볶이, 떡볶이, Bunjapang. 붕어빵, 붕어빵, Samgyeopsal. 삼겹살, 삼겹살, Mandu. 만두, 만두, Bingsu. 빙수, 빙수, Bibimbap. 비빔밥, 비빔밥, Hotdog. 호떡, 호떡, Bibimbguksu. 비빔국수, 비빔국수, Dakbol. 닭발, 닭발, Dakkochi. 닭꼬치, 닭꼬치, Jankiguksu. 잔치국수, 잔치국수, Joan. 전, 전, Jampang. 짬뽕, 짬뽕, Jjinpang. 찐빵, 찐빵, Makguksu. 막국수, 막국수, Galbi. 갈비구이, 갈비구이, Naengmyeon. 냉면, 냉면, Ramen. 라면, 라면, Side dish. 반찬, 반찬, Sujebi. 수제비, 수제비,